Nyob zoo na, nyob zoo hmo no peb mus tua ntses na, peb coj peb mus tua ntses dua. Nqa lub kas no, nqa lub kas coj rau ntses na. Phooj ywg, nej sawv daws ces caum nrog peb mus tua ntses saib puas muaj ntses na. Peb pib mus lawm na cov phooj ywg na, sib ntsib dua ib ntsis, sawv daws ces caum nrog peb mus na, sib ntsib dua ib ntsis na, saib peb puas tua tau ntses los tsis tau na cov phooj ywg sawv daws na. Ntawm no ces peb pib mus lawm na cov phooj ywg na. Tam no ces los txog tsev na. Hmo no ces tsis muaj ntses thiab los nag tag tag kawg ces tua tau ob peb tug no xwb na cov phooj ywg na, nrog peb saib na. Faib mas, faib, lawv saib peb faib ntses mas. Ib thiab, los peb tus loj thiab ne. Faib na, tsis muaj ntses li lawm na cov phooj ywg na. Los tsawg tsawg li qhov peb pom no xwb na. Loj tiag tiag, lub sij no yog txog lub no lawm ces loj tiag tiag li na. Ui, cas tus ntses ntawd tsuas dhia tom hav khaub lawm. Ces txhob kuv tab npaum mus xuas pas dig na. Koj faib koj ntshe yuav kaj ntug tiag tiag. Xav twb yog mas cas los yuav kaj ntug li tag lawm. Rau qhov koj xuas tus pas koj dig dig xwb ne. Tus qav ko tus ntes, ntes ib qav pob txha tag kev li ko. Tus nab nkaus. Muaj ib tug me rau xwb los mas. Faib yog nkaus rau txim. Zaum no ces txaus nkaus ib pluag ntau lawm xwb lauj. Zaum no ces tsis muaj ntses li ces txaus nkaus ib pluag ntau xwb lauj. Ntshe kaj ntug, tos tsis tau. Thaum peb mus ntu nrad, nej mus pas dej nej puas hnov nplaum li? Tsis hnov. Puas hnov zoo li uas yus mus khaum tawm los pheej muaj ib co nplaum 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 li ua roj nplaum na? Tsis ntaus li. Ib tais, ob tais, peb tais, plaub tais, tsib tais, tsib tais lawm na. No ces txaus nkaus tag kis peb ua tshais li thiab ne. Rov qab tau ntau mas tsis tau thiab tab, yeej txaus ib pluag thiab ne cov phooj ywg na. Nej leej twg nyiam noj ces tuaj kuv coj nej peb mus noj na. Loj kuj yooj yim thiab xwb na. Cov tus ntses no yuav tsis, nab tij qhia dhia ciaj dhia tuag luaj no ne, mus dab tsi ne? Nquag dhia theev, ntsia nkaus tus twg. Muaj ceem dhau lawm. Faib tas no tau txog nrab lawm. Tsib fuv lawm ntau ntsis na, tau faib los txog nrab na. Tsis paub puas tsawg teev li na. Cov los ntshe cov tais no yuav ntim tsis tag na. Tseem tshuav npaum ntau mas cov tais no yuav ntim tsis tag li na. Qhov faib tas nrab xwb na. Tas nrab xwb ces cov tais no ntim tsis tag li lauj. Ntau tiag na, loj zwm tiag na. No ces yuav faib qeeb theev ces peb tsis tos saib lawm cov phooj ywg lauj. Peb saib los xaus li no xwb lauj.